Echi nechingaki chinde chingaki chi'okorua obosemi bwao ime ya Gotamogia TV, Together as One Family. Rero umerane nomosubati Veronica, oyio ogochia gotwerera naki ere buya ase okonyora abana b'obosae bao bora buya kobua abana b'obogotu. Oyio amanyire gototebia buya ng'aki abana omonto akonyora kare ne chinguru chi'oboke bwaye, abana abwo igo banga buna chinsara chi'omorwani etuoni. Gachiokia emiaka bono forty, omanye gototebia ng'a nkoibora ore. Okoibora abana batari korora, abana bakonya gotengecha omotuga, abana bakonya goitera chindende. Kora bwango nyuma, kora bwango soka chinetwork nchibasarekera. Abana omonto akonyora kare ne chinguru buna bono Duke are ne chinguru chiaye iga 28, aye nyuoma bwango igo onyore abana bare nie. Omwana okonyora akoigwa ekerasi egotang'ana namba eyemo, gachia bono oikia emiaka 40, Ogocha gokumia ng'a inche gose Nyasae kwankorerete iga, inche okang'a omwana ogoitera chindende eng'encho eye. Buna aye, naye bwerogire aye omwana narogirwe inche tinkari konyora omwana okoigwa esukuru. Buna aye, naye. Igo, ng'a kora bwango bwango soka, kora bwango bwango nyuoma, monyore abana, more ne chinguru chi'oboke bwaino. Tiga mbatebi bono, Abana bane ogokamba basubati baminto. Kogwachire bwogo otiganere amang'ana ye chifamiri. Veronica, Eh? ndaborie riswali iga gocha koetera iga abwo rende tobasa koigwa bobe. Abanto mbaro abanto monto mare na toetera na duke aba konya gotonga tonga risiko iga aria nere buya na bagotetena rende banyore abana bwango rende emiaka etaraba etaraba etarabaetera ekiagera okonya gotonga tongeria iga gwatiga iga aria omosarara iga aria gwatiga aria. Eyio ero mbobe ere. Aa, eyio ere bobe pi, ekiagera keria ogosimeka naye nakio ogocha konyora. Monto tori kona gotonga-tonga risiko, beka amagoro ao omodioki, beka amagoro ao amo ng'aki omoiseke oyo arokwe oyo, gose shining, gose ng'aki tinkomanya gosoma egesongo. Beka amagoro ao amo, saba Nyasae. Tiga kona gotonga-tonga, aye aye bono tiga nababorie, egari yaye rie chitairi yaye ng'o otagete achie kogora chitairi chinyia abekere gaki tamani? Eh? Beka amagoro ao amo. Nyasae akore ogwancha kwaye. Mang'ana y'okona gotonga-tonga riguga ana ana ana, kwamanyire, manya ng'a igo tobwate chiche emete gose nikomi, oyomo ore omotambe ng'a aye bono goetire ororo, oyonde igo ore omwe inki amatakiri amagoro ao, oche onyore omote oria o Nyasae agokoa, mogenderere noro buya onywe nore, eneti goaka erieta ria Nyasae rikore iga gochia igoro, Nyasae agoke ng'a ki, Ndiuki one ndoche mbuya are, abana baye ndoche mbuya bare. Mang'ana aria y'ogotonga-tongereria tari maya, nabo ogochia gotongereria onyore kwagwereire ase abe. Verse 5 yateba ng'a, Ee. Ntarasoma verse 5, Veronica tarateba ng'a abaiseke baria mwabeire enda goetera abanto aba morusie. Mm. Yaya, yaya, inche yaya tindateba Rende bobe, nateba ng'a omokonya. mwana onde bwensi, neba noyo, neba noria gwachia goeta igo kwanyora kwa gose kwarebigwa kwaegwa omwana oyio, Nyasae namomanyete, naende ntwateba ng'a nomwando. Igo bono ng'a abanto bakogosinda, mobase gokora b'abakungu bare mba. Omwana onye kwabeire morito accidentally tiga abe iga ekiagera ninki? Nomwa nomwando, nekeegwa. Ee, Bibilia etateba ng'a oyio bono gokwanyora orosana ime tiga atugutwe. Bibilia yatotebia ng'a omwana nekeegwa, ekeegwa gekorwa ase enda, yaani omwando. Igo ng'a mwana onde bwensi Onye nonye nonya inche nyore egesagane kiane kiabeire morito ngotiga ng'a omwana mboro nekeegwa, ee, kabe igo onyore. Okay, verse 5. Okay, omonto nare okoboria ibuku ki eyio, Veronica ekore Zaburi, Psalms 127 verse 4 to verse 3 to 5. Zaburi Ee, ee. eyemo emerongo ebere na isano na ibere, kebungo kiaye kia gatato mpaka ekia isano. Yoseka. Ee bono. Ee, tinaseka ande Tobasa gose goteba ng'a Ee. Nasesenirie omonto oyio oichoretie esaro yaye ne chinsara echio, oyio takobugwa ekero arabe okogamberana nababisa baye agwo ase egeita. Amen. Amen. Ee, twatebigwe ng'a omonto oyio, omonto oyio onyorire abana abwo, oyio ore ne chinguru, tari omonto oikire emiaka y'ogotantana, omonto oyio ore ne chinguru onyorire abana bare chinsara, bono ere iga aichoretie, omonto oyio okonyora abana baye Nyasae obasesenirie, tari baria bagoitera chindere, tari baria bagosieka esukuru, abana baria ogomu ogotebia omwana ng'aki kora iga, omwana okora. Omonto oyio iga are. Osesenirie. Korengereria amang'ana aya mora monyaroche ase ebinyoro biaito, abana mbaro bare igo. Aya, na abana mbare ororo, yaani omwana, omonto anyorete abana batano lakini abana bagotang'ana, yaani omwana are sensitive, omwana yaani agotang'ana esukuru, nonya na ogoserigwa tagoserigwa ase eng'encho nere oimogetie esukuru eyio igoro. Ase ki? Ase eng'encho anyorete abana abwo kare na gento ki? Ne. Akora famiri, omwana achie kona gokora iga, omokungu omong'aini tiga gokochia gokora famiri. Teba nina diuki naki diuki ominto ee. Abana mbarenge oroche tokonyora, ekiagera bono ntogocha konyora buna omochanga ekiagera ense bono moroche ense ere. Abana mbabere ee, omoiseke na omomura ee, tobeke bono amarunse, mobeke amarunse, mosabe tokwegena. Ase ayio amo naya nambange, nime yatugete ase One Family gotamokia TV, kera rituko ria Jumatatu goika Ijumaa, chinsa isato goika chinsa isano chia botuko.